hea tehnikaülikool. Tasapisi on tavapärane akadeemiline askeldamine andmas teed rahulikumale mõtiskluste ajale. Meil on, millele järele mõelda. Saavutustele ja kordaminekutele, veidi ka ebaõnnestumistele ja õppetundidele, aga mis kõige olulisem. Meil on põhjust olla uhke oma ülikooli üle ja meil on võimalus mõelda suurelt. Aitäh sulle, ülikooli pere, ja rahulikku aasta lõppu. Ja midagi veel. Säravat ja valgusküllast uut aastat.